Aí, aí, vente aquí. Ah, alí, alí, alí. Ven, Dani. Aí, Dani, por ali. Dani, vente alí. Aí, aí. Dani, de todos os teus amiguiños do equipo, este detalle. Esta pelota é firmada polos seus adestradores e, como non, os seus compañeiros de equipo. Arriba. Ánimo, Dani! Dale un abrazo. É que non fas nada. Dalle un abrazo, Dani.